Urian itu hatta nang masuk bang perhalado ni huriatta laho makubasi ulau di bagasan sadarion alani jongjong bahita saluna. Uria na hinahulongan itu hata tapujima debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus doto di perbadia nang paluasok kita mamulus tahun 2024 nang salpui jalan nang mangalehon tahun 2025 on tuhita sialani pasaton nami matuhita saluhut na rap mai tamandokon selamat tahun baru ma dihita saluhut na Padingkan bahasa do Jehovah di saluhut na jala dilinggomi asin rohana do jadi-jadian na sudina. Atong marolopolop jala malas roha mahita marsoba tu debata tapauduk marohata tapa luas madebata mi yang dibagasan persorat tadi tikion marit de mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia na tumopalangi dohot tanoon. Amen. Audo Alpha, audo Omega, bonana dohot ujung na ninna Tuhani, na adong dohot naung adong hian dohot naro,
pargogo na sumurong. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, sian asin ni rohamdo ubahin saat hami tu tahun na ibarwon, hodo na mga ramoti hami di bagasan tahun na salpui. Saya si maroham, saya unang tulak hami nuaeng, saya dongani mahami di bagasan tahun na ibarwon. Pasu-pasu hami rodi yak kaulaw na denggan, nahula hami marhite-hite guarmu. Alay na gumodang, pasu-pasuhon mahatam tu hatam na badiyay trohanami. Asa gabi na baru rohanami, asa tarpamasok ho hami tu banwagi jang dihasusudani bohal nami. Amen. Mari de mahita. Tatangihon ma patin idebata di hita sadarion imana tersurat di Lukas 10 ayat 10. Ia haposan hala dinamotik, haposan maibana nang dinagodang. Yang go geduk ibana dinamotik, geduk manang dinagodang. Ido sahatna atong rak mangidogugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami mangulahon naubar tu patimi. Amen. Kor punguanina.
Marede Mahita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan nabonar, parasi jala pertalup ni roha jala nabasar doho. Saya marpangulahi maroham ni dahami, dibaini saya sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulom. Dibaini pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuha sisani dosa. Musat pia kadolo jala humutal akarobean. Alay angko parasi ni rohaku na sotu pa musat sian ho. Jala padan ni hadamyaku na sotu pa humordit. Ninna Jehovah siasi ho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Kur lansia. Marede Mahita. Tabegi mahata ni debata turpuk di bagasan sadarion imana tersurat di Jeremia 10 ayat 7 sahat tualu
tajahama marsikat soring. Alai mertua ma bawa na marhaposan tu Jehovah, jala Jehovah hapurusan na dibahen. Ido sahatna mertua makan atau mangihon hata ni debata jala nau piapsa. Amin. Kor remaja na poso.
Mari demahita. Tidakon ma hapor siaut day songon hina tidakon ni dong atas hapor siaun di sandok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama perguguna suatu dosa natu mo palangi do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai imana tinubuhon di si Maria nagabe-gabean sianton di porbadia adorang so habubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di haut nor silang na tua banua toru dung ditanom na mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo lahudul syamun debata Jahoba amanai perguguna suatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu do na mate au porsea di ton di porbadia jaladong sada huria na badia Huria hatopan nyala Kristen akan abadia dohok dihasisani dosa dohok dihatai na mandok mula mangulu sogot daging ni halak naung mate dohok dihanguluan na sora sudah amin. Kor pungua nama
tabege masunggul-sunggul na masa di huriata. Horas, selamat tahun baru madihita, saluhut na dihamu amanami, inanami, suang-suanguni, yanakon namin na po sa bulong. Tabegema, sunggul-sunggul di parmingguon di tahun na baru, HKBP Tamarunang di tanggal 1 Januari 2025. Na perjolo na maragam. Goar ni mingguta sa darion 5 minggu tahun na baru. Jalatopik gabe na poso haposan. 2. Madokhata selamat tahun baru. Di parminggota sa darion dung sidung majaha sunggul-sunggul di patupa huriata do acara tahun baru ima madokhata mewakili ruas ima amang RA Sinaga inang BM Boru Hasibuan dohot na mewakili sian parhalado ima amang Sintua TR Sianturi inang Boru Hutasoit. 3. Open house selamat tahun baru di 2025 HKBP Tamarunang. Di Patupa Huriata do open house sadarion Rabu tanggal 1 Januari 2025 dung sidung parmingguon imarap marsipanganon dot sude ruas ni HKBP Tamarunang maringanan di rumah dinas pendeta HKBP Resort Tamarunang. Asarap udurma sude ruas ni huriata di ulauni. Napaupaton pasahaton pelean ibadah tahun baru keluarga pukul 00. Pinabotohon matu sude ruas ni HKBP Tamarunang asa pasahaton pasahat ma pelean ibadah tahun baru keluarga pukul 00 wita. Parhalado wilayah manang tu rekening ni huriata. Palimahon pasahaton pelian Natal keluarga. Pinabotoon matusude ruas ni huriata asa tapasahat ma pelian Natal keluarga marhite parhalado wilayah manang tu rekening ni huriata. Songonima sunggul-sunggul ni huriata di bagasan mingguon tatangyakon ma asa gabi pasu-pasu dot las neroha dihita tarlumobi gabe hamuliaon di goar ni Tuhata. Amin. Madokhata mewakili sian ruas amang RAR Sinaga SE. Shalom, Horas. Jadi tamado hita mandok mauliate tua mata debata ala ditikyon lehon dope hita hahi pason boy hita mamolus tahun 2024 jala sahak mahita di tahun baru di tahun 2025 na perjolo na pinarsangapan amak padita uluan ni HKBP Resort Tamarunang amang pandita Siaturi na pinarsangapas saluhut pangulan ni Huria amang doho inang Situa sude wilayah hamis yan ruas mandok mauliate ma disaluhut pakkobasion ni amang doho inang pangulan ni Huria maradopok kami salelek tahun 2024 pangedion namin yan
molusian ruas amang tujuan niarion sudi kegiatan ni pakobasion ni Garejatta mulubui nian ba di Padenggam mamuse na perjolei ima fokus ni pakobasion nian unak kolan tu seremonial manang kegiatan-kegiatan sambing alai saya toktong mai di fokuson nalao manabah haporseon ni ruas imana perjolo na paduahon pakobasion ni siap pangulan ni huria muluboi nian risma sude pajalona tu sude ruas muluboi unang maribar ima naboi si pasatok kami molosian ruas jadi tu hita pe ruas ni Garejatta HKBP Tamarunang ala nakini ngata do mauliate itu hatta lapatan ni mauliation muluboi nian tapa husor-husor ma di rohatta tapa ingok masude akana hurang pambayanata di tahun 2024 tapa uli-uli ma di tahun 2025 muluboi nian talehom marohatta tiki asa tayhutom masude kegiatan ni huriatta di tahun 2025 asalam tu majuna ma Garejatta di tahun 2025 jadi Butima selamat tahun baru ma dihita horas Mewakili Parhalado amang situa TR Siaturi. Shalom. Mauliate ma tutuhata perdenggan basai ala asi dohot holong rohana sabigno ubain naboy tutuhi tataripar tusada tahun baru tahun 2025 dang ala ni gugota dang ala hamalon tung ala asi ni rohani debataro na mangudut gelutta boy hita marhahipason apalatongon maing di bonani taunon imba tutu na hormati kami amanami amang pendeta resort dot inang songsongoni nang akan aku Parhalado yang luar biasa sonima nang amanami inanami ruas ni huriatta di punguan ama punguan ina punguan lansia napa sebulung remaja dohot si kolaminggu dohono nami ma selamat tahun baru ma dihita saluhuna amang inang momen tahun baron arong dosok tradisi dihita na parjolo di perpunguan di Budari di si ima songon pasahaton hamalateo tu di bata syukur kepada Tuhan na paduahon tradisi saling memaafkan apalagi bonani tahun amat itu kita saling memaafkan amanginang molohami Parhalado ula-ula na matolpang dohami dang boy hami sikop laho makubasi di huriat tahun ola ninaboy do terpatupahami si hobasan nami alani tung masay gudang do hakurangat di hami Parhaladon alani amanginang marhitiomma mangidomap hami tuhamuna tuhita sude ruas ni huria HKBP Tamaronangon nakaninga di ruas harapan na tutu asa fokus tu pakubasion tung masay ulis itu tu berarti adoh bertanggung jawab ruas di son laho manangyakon hami Parhaladona asa lam tu dengan na pakubasion nami
Jala dua hucatak lakaring ris sude disamakan sude ruas. Oma prinsip huria. Ko sarupa do sude ruasi. Sarupa sude ruas dia dopan ni debata. Sarupa ruas di bakbasio. Jadi alani mamang inang molo tung iber kamu hurang hami disi. Alani bodo masih paling otak kita, paling tamu hami jala ditangyakon. Aizol managale lo hami akka parhaledon. Alani amang inak tagyak kamu mahami. Asa tu dengganna pakbasio. Jadi marhite-hite tahun 2025 itu dihita saluhuna tuma semangat naik baru, harapan baru, pelayanan dengan semangat baru. Tu sudah sekolah minggu tubuh ma akka semangat na baru. Di remaja ada poso yang sudah kami lihat luar biasa tahun 2024. Semoga tahun 2025 remaja da poso HKBP Tamarunang semakin menyala. Dengan semangatmu yang baru itu, tunjukkan bahwa remaja da poso adalah remaja da poso yang sangat luar biasa, lebih bagus lagi dari tahun 2024. Sawanima tu punguan ina pe luar biasa ro. Alani di punguan ina semoga tahun 2025 semakin hebat lagi, semakin luar biasa semangatnya untuk memuji Tuhan. Songon itu punguan ama onggo punguan ama tongdo luar biasa ala paredeo ni punguan ama tetap bubui dinggan napai hurang akalatihanna ala tahun 2025 saya molohami perhalado posrohanami tahun 2025 punguan ama harus luar biasa juga. Soni natulansia mololansia sudah luar biasa. Omma natua-tua di huriat tahun. Omma harorowan yakapoda. Molopoda sian natua-tua. Alapo gogo sian naposo. Alapo ma jaloma paso-paso sian natua-tua di huria. Jadi malu akaparedeon ni lansion sehari latihan ngabu tampil. Iya. Ala itu kurak pe. Wah makan tua. Enggak bahas tong. Ima jadi semangat masude. Semangat masude di pelayanan di hita. Saling tangiang masih tangiang mahita amanginang. Diakka haurangan ni hami perhalado. Uzalo hami ni ala jalma nagaledo to kami sitangnya kono do kami tahun 2025 tahun dagok paso-paso mahon segala harapan cita-cita di pasal tuhat tamai obar tuasi dohot tulomoni rohani nubata soni mahata siak kami perhalado selamat tahun baru marihita horas marihita. Marede mahita sian buke de nomor 672 ayat sada dohot lutna uhut ma tapapungu peliata pelia sada a dohot sada b. Terima
ni debata na sumurong siya sa luhut na roha. Ima na mga ramoti hati-hati doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatanya di bata nagabe jamita di ulota sadarion ima na denesian Matius biddu 25 mamuka sian ayat 24 tolhas tu ayat 38 asata jahama manginang marsika soring sia kamima ayat 24. Jadi Roma nang nama jalo nasada bagian ini nama Tuan nami nunga hubotoho paroha napir namanggutil dinaso panuanmu jalan papunguhon dinaso panaburammu. Alenin na indut naima mangalusi bana weho na poso na jahat roha jalan na losok di botohodo hapeau manggotil dinaso panuanaku jala papunguhon dina so panaburakku. Ope buat kamu ma bagian nai leo kamu mai tu nama meop na 10 bagian ni. Laos babali amuma na poso na so hasiai tu na holo mariput-iput di sima masa angguk-angguk dohot na patungoripun. Dungi maluhuk ma tujolona na sa bangso jadi sirangon nama nasida songon binain ni permahan nama nirang biru-biru buru-buru sian biru-biru tunggal. Dungi dohonon nirajaima tuaka nasyamunai romahamu akan na pinasupaso ni damang tiya kamu maharajaw ni na pinature dihamu siya na ojak ni danoon. Na mersakut bulung doau jadi diparusi hamu doau na cita doau jala didikir hamu doau na tarhurung doau jadi rohamu mandulu au. Nadigan widahami ho naburo gabi hujako kami ho manang marsako pulung gabe hu parulusi hami ho ido ianggo sahatna sonari hujau kami matu hita manginang nagabe jamita tau baru ima na binatupani opui epurus HKBP. Apala di bonani taonon tung sirohata parbagasan ima hita mamuji tuhatai di pabongot hita tu tahun naik baruon dada ala berjuta gogota hamalota manang sinadongata tung sian haburjuod do tolong ni rohani tuhatai hido na adong do pesakap na uli sia tuhatai upay di luas hita mangulu jala bongot tu tahun naik baruon
las marohatan wahang di bagasan Tuhani. Taparukil hodo na sipata di bagasan langgus di roha na deba mandok isi pa boto-boto na adong surgoy. So isi hiado pesiani termasuk akka parhaladoi ninna rupani. Seunang maadong siyan hita na masuk tu horong parlanggus ni roha tu pargaiton na manggay tu dosa na songoni. Jalamulo adong dongatan na mandok na songoni di bagasan holong do talaboh mahita paingoton. Hatan itu hatta do na mandok adong surgo manangulu saliling-liling na jala adong do api naroko. Mulo tu hatta mandok hata haposat tui. Mamuka sian Matius bitu 24 tolhas tubona ni bitu 25 on di paadar do hinarikot ni ngulu na ikon say jaga manang jamot asa marbisuk mangadupi akan masa dohot manulak nasa na mangaliluhon asa hot marhaporsyaon asa marpabahena na dingkan na marmual sian haporsyaw di Tuhani. Tuhata na makulingi akasisyani na jolo losiba na do mamakulingi hita sa darion marhiti upamaon dang tarsirang upamaon songon na tabigi diturput siya mitaon siya 2 halak nari ima naman calo 5 bagian dohot naman calo 2 bagian. Ia tuan na didot na du pamaon martudu-tudu tutuhan hido nuaeng tetangi hom majolo padok ni Yesus tu 2 halak naman calo 5 bagian dohot 2 bagian tu 2 sana sida didok tahu mai alina poso nading keroha jala haposan dang godang ni pangomuan di ida Tuhani dang godang ni nani ulan narumikot di ida Tuhani aidang didok macai malodo ho manggad dahon dang didok macai godang do dapokmo dangi didok denggani roha dohot na haposan do situhuna ido narumikot di Tuhani nasongonima naso jupang di nama calo sada bagian ni sada bagian non didok di hata Indonesia 1 talenta molo di hati hai sada talenta marasa mai hiraga jini sahalak pangula saleling ni onom ribu hari manang sarupa tu gaji ni marhira 10 sia tahun. Jadi dohonon mace godang do nang pesada bagian manang 1 talenta molo martimbakon tuna 5 bagian ni idon hirana otik na sada bagian alai taida dang didok dilehot tuani tu sahalak saotik sada bagian do didok lapatan na sada bagian ni pe sa stong na tunggodang doi puasa marasing sian na sada tuna sada dilehot tuhani adong 5 bagian adong 3 bagian adong sada bagian rikod doon macetakas di hita didok ganuk marguru tu gogona jadi marguru manang hobar tu panadaon itu hatta do silehon-lehon tu hitabe marujahan tu hatan itu hatta diturpukon adong ma si pasidingon dinguluon iya na mancalo na sada bagian ni marsidaliat do jala pasitong diri songon patuhan elak batak horboni padang bolak macapal di balian moloso di siroha godang do sidalian dia do didok Tuhani tuaka na songonon omma na poso na jahat roha jalan losok gari na ringgas alai jahat dang mararga haringkasot lamu martumu maroha na jahat dohot halosohon amua kadongan hinaholongan itu hata mangasahon asidot olong ni roha ni Tuhani naing sidik kita sia jahat ni roha dohot halosohon naing jupang ni tuhatai hita gabi akan aposo na dingkan roha jala aposan adang tolap ni baon di portibion do piba daging do piba dang suru-suruan ninna nade pasipata dalan mangapini diri naing takas di hita ye hatan itu hataon tu hita jolma do dang tu suru-suruan tu hita nadi hasianganot do pe dang tu akka nadi surgo ati tung sipata manang tongon jupang tu hatai hita nuaeng songon naposo na jahat jalan nalosok tama di bagasan uduk serep ni roha ta sol-soli dirita jado pan itu hata nabasai natotong rapok kita sa 12
Bui ma marhiti na siya nasa rohata mangitihon songon hata ni editai kusol solido rohaku nago dosay toto ay godang ari-ariku na hubay na polong alay mangihut ma semangat na baru laho marahasyak kontiki binasahon ni dibata do nasa silih-lihon na songon akan aposo na dengan roha jalah aposak kita siya ni Oma jolo naing tung apala tadap di rohat tabi tapasonang jolo rohat tasatokin unang mapar jolo pikirat tatuna asing adong songonon na macarikot suan tu rohat tabi sonari ditadda de bata do hita takas sudi hita ganuk marsada-sada sian di batado ngolut taon sian di batado nasa sileleon nauli nadong dihita be nuaing siya di batado gugu madalani nguluon dohot patupa na buhi si ulaota siya di batado tiki jala di basahon itu hita jadi tung apala sikop do dilehot di bata tu hita tung takas majolo tari mangion di bona ni taonon jala taparata-rata di bagasan sa taon bolonon dina di luas tu hatta dalanata tu jolo mulutakas takui jala tah porsyai tung apala sian tuhatta do sikop dilehon dihita sian asin rohana diorohonido dihita na umodikna na opat na mangiuton parjolo las niroha na polin macarikot do las niroha di ngoluon ala ditotuhon las nirohata di bagasan tuhanido nasa panggulmiton ni ngoluta kadar sukacita kita di dalam Tuhan menentukan seluruh gerak hidup kita tajamoton ma asa unang adong membuat las nirohata di partikianon sadasian nabui pauroton las nirohata di jamanon ima na ginoran brand rohot habusuhon ni utok-utok dang namandok utok-utoki busuk alay na patuduhon hasisigan ni parrohaon dohol pamikirion ala pagodaku pasudatiki macah media sosial orpani naso marguna jalan naso si panupa tunauli gariada na mambayan soratan manang huma susah pikiran gabe marsak roha sahat tu na mambayan mandate patubu sogoni roha muruk dohot na sumantusi naing saya di bagasan las roha dohot adamio kita paduahon puji-pujian tu di bata dang tamahi tamamuji diri manang mangahut asangapon tu diri ay tung takas do taha porsyai holan asin rohani Tuhan ido nguluon dohot nasa na adong dihita halak na mamuji di batado na martua patuluhon sabam ni roha majalo diri ni basat diri dohot na adong dihita di bagasan sonang ni roha dang sanga mangiburu tu na asing gariada las roha molo tarpasu-pasu dongan jolma dang olo tarujun membandikon diri ni ba dohot dongan ay madua hasusado molo sagir-gir sasahalak membandikon diri na tu na asing bui masa do dang las roha ni sasahalak tingoluon dada ala na hurangan alai ala di ida di dongan na gudang jala marsigorgor hagiot na asa songon halak na asing paupaton taroja roha patupa na uli na dinggan mamelehon na umuli tu di bata na marmual sian panadaon na takas di bata dohot nasa pambahenan na dingoluta nasa pambahenan na niujar ni haporsyon tutuhani tarida doi marhite hajuaro bagason na sitong dina panulmehon ni debata nasa nadinggan na boy patupaon patupaot tamay marujahan tujahan antara aku dan Tuhan parsoraku dohot Tuhan dada asa diboto jala dipuji halak molo taurupiak kadongan naso martihadiha namarukil termasuk doi hataridaan ni nadinggan roha jala haposa kita
saliling mangulu hita siadong do na boy tapatupa gari haradion manangihon do nga na marsak manang na marhoy pe boy doy rajuman sohon pilihan na arga dang adong si pahenon ni tangan nanggo manangyakon dohot manukuli di hata na mangalabuhi dohot patugu haporsyaon laos obar do usahata patupa na ding ganon tu transformasi na gabi jojo tu hita sandok HKBP di tahun 2025 dohot tuaka tahun na manghihut haradeota di pay baru tu hatay ngolu nang pakobasyota tu nalubi umuli dope sada siani nang pakion itu hatta hita hadir sebagai bagian dari solusi bukan memperparah apalagi sumber masalah di Portibion isarana mangyuton akapat debisuk sada sian 10 ancaman global saportibi naumbal gamay hasisiga ni natinopan itu taon doho mahita pakyon itu hatta mangaramu ti tano dohot Portibion na puna ni taon jela di luas hitamian sangobas di hasyanganon martua situtudo hita alabalga HKBPion di bain hatta na marwason marhira 6,5 juta halak mulo ganup hita na dinggaroha jala haposan dang holantu Indonesiaon pangotakna alay buido di hilala Portibion pakorhon nauli pinatupan ni debata marhite hita songon hataridaan ni nadengkan roha jala haposak kita gabe marsinondang tuhatay marhite huriana HKBP marhite ruas nang parhaladuna asa oma na macarikot hanguluhonota didiki parasian na binasahon itu hatta itu hita na parjulu takasma tatada jala tahporsya di bata dohot nasa silaleon nang pambahenan na tu hitabe martangyang mahita siya nasaroha jala di bagasan haporsya na togu tutuhani malas droha mahita di bagasan tuhani mamuji guarna jala di bagasan semangat na marsigorgor madalani ngulun mangula sadeng gendinggan na dohot sa sitong-sitong na mangasahon dohot di bagasan parsauran dohot tuhani akaido tanggung jawab manang si patupota anggo namambayan parbuena tuhatta do jalanasa namar hororoan siya tuhatta di horhonido di hitadame dot lasniroha di ngoluon uli to hapta di hasyanganon dang nang di ngoluon sugudi amin martanya kita mau lihat tema ali Tuhan marsaringar hatam di tonga-tonga parminggu nami di minggu tahun naik baruon marhiti hatam di buhaliho ganup ami nanunga manadaho asagabe naposo haposak kami di ganup parngulun nami di ganup pargulmitun ni ngulun nami alani male Tuhan debata marhiti tangyang nami didikion marsobah ami tujulum mangido mangilik kami ale Tuhan asiroham patau mahami saluhut na ruas ni huriam asagabi naposo haposak kami diganu pardalanan ni ngulu nami jala marhiti ngulu nami onali Tuhan di bata lamar sangap guarmu lamar mulia guarmu songoni pilih Tuhan di bata di ulon nami sedarion di minggu tahun baru nanunga di begi kami nagabe jamita di ulon nami sadarion na pinatupan ni naposom pucuk pimpinan HKBP opui Epurus Pendeta Dr. Victor Tinambunan ale Tuhan pasu-pasu huriam pasu-pasu saluhut na kanaposom aka parhaladong songoni pilih Tuhan di bata ruas ni huriam jala marhiti
hatam ditikyon oleh Tuhan di bata odo na paposoroha nami odo na patauhon ngulu nami tinalau kami mangalakahon ngulu nami di tahun 2025 on 5 tahun pasu di kanup kami tahun las roha maun oleh Tuhan di bata di kanup kami na jut majojo guarmu maritang yang nami jalana takas manadaho di bagasan pargulmiton ni ngulu nami jala ditikyon oleh Tuhan dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami di saluhut na ruas ni Huriam HKBP Tamarunang alih Tuhan di bata pasu masalut na ruas ni Huriam sian kategorial sikola minggu remaja na poso ama ina lansia asiro ham Tuhan homa na manogu homa na manggum-gum ngulu ni ruas mi saluhut na li Tuhan di bata lasongoni mali Tuhan di bata Huriamon HKBP Tamarunang do saluhut na tahe parhalado ni Huriam pasu ali Tuhan di bata marhiti Huriamon marsangap guarmu nabadia marhiti ngulu ni ruas mi takas ali Tuhan di bata gabe sorminan nadinggan ngulu nami gandup ali Tuhan mula dong ruas ni Huriam na di bagasan hagaleon pamatang rudut ni pikiran si taonon na dugdug asiro ham Tuhan pasu apuli na sidale Tuhan di bata o mana pagalakon palito di roha doh pikiran na ajari na sida asa mga saoko di ganup pardalanan ni nguluna mula dong ruas ni Huriam na di bagasan habot ni roha pili Tuhan di bata homa na mga puli na sidale Tuhan di bata songoni di salut ruas ni Huriam na di bagasan las ni roha dinalau maka tindakon dingken di basam na totong lehonomu di tonga nguluna totong matuhan pasu asa totong na sida di bagasan ulup di bagasan las roha hobar tu lomo ni roha mali Tuhan di bata songoni pe ali Tuhan di bata di ulaon ni Huriam sadarion hupa sahatami tutangam munago habadioni asa homa na mamasu Huriamon mamasu kanup ulon nami di bagasan sadarion mangasahon gowar ni anak Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuh amin. Tapuji Tuhata marede mahita sian bukit nomor 66 uhma tapasahat piliata. Bye.
gabi na poso na haposa mahita di ngoluta, jala di batama na pabor hato kita tusudi ulota di bagasan tahun 2025. Ala didok ibanado unako mabiar ayaudo dongamu, unako biahaton ayaudo di batam, au margokioko uhud mangurupiho, uhud manupiho marhiti-hiti siamon ni hati koraku. Tapasa mapilieta Tuhan Raja yang dibata martang yang mahita. Ali dibata amanami na dibano gijam hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na ringgan do na solibasa na muliotus hupasa tamima siyan na nilami tuhami pilan nami tuho siya jalo migabi uap nucus du jelum pasu-pasu majaramoti asa huparasya kami pilanon pati bulon na raja mo di tonga-tonga ni huriam dohot di porti biyon buhay marohanami marhiti-hiti totim asalam hutadahami gudang ni sile holdeom mi tuhami asalam girgir hami mandok muliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan di bata naso marmula naso marpacohotan di bata manotong rodi saliling nililing na naso olu sudah do akka taumu jeradang marparbolatan akka ari-arim alay jepek jalan nagabur salpu do tahun nami dohot ari-ari nami nunga salpu musi sada tahun sian ari-ari nami alai dang salpu yanggo asi ni roham dibaini hupuji hami maho marhiti di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami ala ni godang ni asi ni roham na pasat hami tubona ni taonon maci godang do dengken ni basamu jalo hami manipat taon na salpui jalo hingot hami doi sadarion ope mauliate marohanami tuho ala di pangulu jala diramoti ho hami dileoko si panganon dot paruluson di hami jala di pasu-pasu ho naniula ni tangan nami akup ni dileoko do hasonangan tuluat nami jala di palua do hami sian parmaraan jala diramoti ho do hami di hagugutan totong do dileoko barita nauli manodangi hami asasanga hami paubahon rohanami akup ni dileokodo apul-apul tuna marsak tuna matean asa unang madili na sida molo hingotami sude paminan nami di tahun naong salpui namela do hami nuaing maradopoko
ala jut magopo ari-ari nami dot asin roham hubay kami ope bisan di salpu ko nuaing taon nang salpui siya kami salpu hom masudi pamainan nami nahurangi jalasi sa sudi dosa nami say hupi hami pamainan nami nahurangi marhiti asin roham di ebati hodo hami manipat na sa taon ni jala di dahodo lan naso marparbuy na dingkan di tonga-tonga nami seunang julutaba say pasob bumahami manghulu ang giat marparbuy na dingka kami tujuloanon hu parhatopot hami do sudi asin roham jala di bagas sa nasarepon dot udut ni rohado hami nuayang mangido tuho sahat tuho mahami on sudi say tugu-tugu jala ramoti mahami on sudi say tugu-tugu jala ramoti mahami di bona ni taonon songoni kanup ari asa pujion nami ho di taon naroon patuduhom makanup ari tuhami dalan si dalan nami dohot ulaon si ulaon nami say pasu-pasu mahami jupa marpungu di bagasmon di parsikolaan songoni dohot di bagas nami be saya tupahi sudi parjamita pangajari dohot na paturehon na marsait songoni dohot na pinasahat tu nasida seramoti ma na manggum-gum hami tatap masaluhut na tarsosak na pugus na dangol na somarama na nilayan ni halak unang luas nasida hona rupa alai patuduhom matu nasida asin roham naso matcohoti asarap malas rohami sugot di hasonangan di lambungmu di inganan nahot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ale amanami na di banogijang say pinurbadia mahaguarmu sero maharajamu se saut malom ni roham di banua tongon songon na di banogijang leho matuhami sa dari nongoluan siapari si sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dong alamar dosa tuhami una kami togihon pangujunan palua mahami sian pangago mula mahamu di bagasan dami jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midao di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaor homadamena tutodim amin. Shalom, selamat tau baru mah dihita saluhutna. Jadi mangido mahami amanginang asa disoma marbari sudi parhalado jalamulu radio hatanian disoma hita marsi jalangan saluhutna.